E toru ngā kaunihera ā-rohe e wero ana i te Minita i ngā take kaunihera ā-rohe i a Nanaia Mahuta e pā ana ki te pūnaha ngā wai e toru. Nā, e mārama pū ai tātou ki ngā āhuatanga ki tēnei kaupapa. Me whakawhiti atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean i te Whare Pāremata e tatari mai ana. Te Ōkiwa, he aha ō kōrero mō tēnei whakapātaritari a ēnei kaunihera e toru nei? A Scotty me pēnei rā te kōrero ko te kaupapa o ngā wai e toru, a te kaupapa kai te tohea tonutia e ngā kaunihera nei. A me kī pēnei e Scotty, a kua whakatōpū mai ngā kaunihera o Whangārei, o Tīmaru, o Waimakariri anō hoki ki te tuku i ō rātou tono, i ō rātou nawe ki te Kōti Teitei, a ko tā rātou, a he kimi, he rapa, he rangahau anō hoki, a i te māramatanga ki tēnei kaupapa, inā hoki rā, Ā, he kaupapa nui tēnei e whakawehewehe nei i te hunga ki Aotearoa nei. Hei tā rātou anō, he ture, he pire whānako kē tēnei nā te kāwanatanga. Anei rā ngā kōrero a te Minita, a Nanaia Mahuta. Nā runga i te whakaaro kei mua tonu i te aroaro o te ngā kōti, kare e āhei ana ki te kōrero mō te pūtake o tā rātou nei wero, engari e mōhio ana au He wero ana tā rātou ki ngā mahi e kawea nei e au. He tohi nui te tohe, he tohe roa te tohe. Hoi anō rā, tērā kaupapa, tērā te Ōkiwa. Kaupapa tuarua, i tū he hui motuhake i Heretaunga i te wiki nei i runga i te whakapae i patu tētahi mema o te rōpū Mangaru i tētahi tamaiti Māori i tētahi paparehia o te hapori. Kei te piki ēnei momo mahi a ngā kēnge, e aha ana te kāwanatanga? Tika tonu tēnā e Scotty, e piki ana ngā mahi, ngā mahi mōrikarika kēnge ki weriweri, arā, e rere kau ana te, te toto i te māhunga o te tamaiti kōhungahunga toru tau te pakeke, whai muri i te karawhiutanga ōna e te ringa mema Mangarū, ā, ki te pāka o Cornwall i Heretaunga i te wiki ka mahue ake nei. Hei tā te kāwanatanga, he take tēnei kei te arotaketia tonutia e rātou, me te aha, he take, He, he, ko tā rātou whakahau ki ngā kēne, me takatū ake rātou. Kite mātou i roto i, i ngā pūrongo i, i, i tērā wiki, ko ngā pirihimana e haerengia ana, mauherengia ana i ngā, i ngā mema o ngā kēnge, nā reira ko tēnei kāwanatanga e mahi ana te mahi hei, hei whakatau i ngā āwangawanga, ngā āwangawanga e pā ana ki ngā kēnge. Nō reira e Te Okiwa, hei whakakapi ake, kei te haere te Minita i ngā take wawao a Peeni Hēnare ki Hingapoa āpōpō, he aha ngā kōrero mō tērā haerenga? Koia pū Scotty ka whakaparirau atu te Minita ki Singapore hei āpōpō ko tāna he haere atu ki te kurutetenga nui e kīia nei ko te Shangri-La Dialogue tērā. Ko tāna he hui tahi, he wānanga tahi ki ōna hoa kakari nō ngā whenua o Ahitereiria, Hingapoa, Kānata tae rawa atu ki Korea anō hoki, kia tahuri ake tātou ki wana kōrero. Tuatahi kia hono ā-kanohi nei ki ngā Minita mō ngā take waonga huri noa i te ao. Koina te mahi nui kei mua i a au, ā, kāre e kore, ko ngā kaupapa kōrero kei mua i te aroaro, ana ko te climate change, ana ko ngā take ki roto i Te Moana-nui-ā-Kiwa, me ētahi atu kaupapa. Nō reira, koinā noa iho ētahi o ngā kaupapa nunui whakaharahara e whaiwhaihia ana ki konei ki te Whare Pāremata i te rā nei e Scotty, hei āpōpō kite anō ai i ngā kaupapa nui, ngā kaupapa wera o te wā, hei āpōpō. Nui, nui taioreore wērā kaupapa katoa a Te Okiwa e te ringa huti punga o te rā nei e mihi atu ana ki a koe i te nui o ō mahi i tēnei rā. Tēnā rā koe e Te Okiwa. Ngā mihi.